Leitung bup a om Zomi khempeuhte tungah tuni-in ah India gam Manipur State ahi a diakin Lamka khuapi pana hong pai Pasian mizatpa Evan Dam Khua Thang tuni-in ah America hong pai thei-in ah hiah Louisville khuapi hong tungin a diakin tuni-in ah hiah BZCC biakinnpi ah amah tawh holimna nei thei ding hih manin ah nakpi takin lungdam in, Pasian in tu laitakin ah Lamka lamah om i Zomite sungah nakpi takin hong zatsak a tapa ih manin i lungdam in, lungdam i kiletna khat nei phot dih ni, lungdam mahmah i maw taw. Lungdam a ngei sia. In, ai le siapa, siama ci lel ni in a zat nop in maw taw. Tua in cin ah tuni a hih bang i kimuh theih lungdam in, a diakin tuni-in ah leitung bup a om Zomite tu laitak a ngaikhate zongin, tua ciangin hong ngai kikkik dingte tungah i zongin ah, siapa tawh interview cih bang hi lo-in a mate, holimna, ministry holimna hi hen la, nang zong na theih nop om le zong holim thei maw. Hih bangin a diakin holim khawmin ah Topa nasepnate gen khawmin, Emmaus lamzuan a mi nih a paite Topa Jesu hoihna a holim uh teh, Jesu a kilat bangin a mate, tuni-in a holimna khat a nei ding suak hi hang cih tua hi in cin. In a masa in, kei zong tu tungah kong khatvei a kician i muhna suak ahih ciangin ah, nang na suahna mun koi teng hiam cih tua khat na hong gen thei dia, hehpihna tawh. Ei, lungdam i ngei sia. Ni tua kong gen ma-in hih holimna pen a na en pen i a pau tamzaw in a telzawh nadin kei bangin zong i tua a telzawh sem nadin Tedim pau mah ka siam zah dongin ah hong gen ningin. I siapa hih teng kong pai ciangah holimna khat nei leng a hong cih ciang kei zong hi bilbel mah ei. Ei, ci-in ah siapa in hong gelpih bangin tua holim thei dia ka om pen lungdam mahmah ing. Siapa tungah zong lungdam thu gen kikkik ing. Kei pen ka pianna, ka suahna ci leng Manipur ah i Kangkap a kici khua hi, in tua Pangmual tawh a kigaldawh lian maw. I Kangkap khua ah a suak hi ing. Aw, Kangkap za ngei mai ngei. Tua hi leh, ci le sa thu ah kua beh hi a, cih khat nong gen thei ding hiam? Beh le phungvai ah i kei Thawmte beh pan hi ngei. Tua leh na lawmnu zong Thawmte maw? Hi lo e, ka lawmnu pen Tonsing. Aw, Tonsing maw? Beh sung pan maw? Hi ei. Tua hi leh na pa min, na nu min cihte pawl le na lawmnu min le tate min cih bang nong gen lecin, sermon khawng khat veivei i neih hangin ah hih bang dan a i pate khawng zong a min kilo khol lo. Tate i nute kilo khol lo in, khat veivei a credit zong piak kisam maw. Tua ahih manin ah na pa min, na nu min ahi zongin na zi min, na tate min cih bang hong gen lecin, tua pen a holimna i a gah hong hi pah ding maw. Ai ve. Lungdam i ngei, kei ka pa i Dong Khan Pau hi in. Aman bel 2017 in hong nusia ta. Ang ka pa ei bang zong kum 36 mahmah i EBC, Lamka EBC pawlpi sungah evangelist teacher a na sem maw. I tua kum 36 khawng a sep khit teh hong retire in, a retire zawh khit zong kum 10 bang hong nuntakpih in, a yang 2017 in hong nusia ta. Ka nu pen ahih leh ka nu min Nu Ngai, Thang Za Ngai hi in. I ko unau bang pasal thum le numei nga hi in, kei ka lawmnu pen Cin Khawl Kim hi in, Cin Khawl ci-in sam zo ung maw, pian in ah. Tua khit teh ta Pasian in tanu nih le tapa khat hong pia in, a gol pen i ka tanu Dorothy Niang Thian Nem a kici hi in, tu in kum 18, tu May ni 5 in kum 18 a pha hi ta. A nuai-a pen high school zo. Hi, high school zo. Suak ahi ta ve. A nuai-a lian pen i Muante, Thang Khan Muan hi in, aman tu in ah i tan 10 exam a zo hi in, a result out nai lian lo maw. I amah kum 16 hi ta in, a neu pen Sawmi Ngai Malsawm hi in, amah pen i tan 4 a sim panpan hi ei. Tu laitakin New Lamka ah i a teng hi ung ei. Tua hi leh pasal khat numei nih maw? He, pasal khat le numei nih. Lungdam ei, tua a diakin na pa bang tun nong gen teh, Inn lampang panin a lawmte, hopih Sia Pau Lian ei zongin, tate Sia Pau Lunte a kipan gente Pasian in a ompih mahmah ing cihte. Aw, cin ngaihsun in. A khaici koi pan a kipan ai tam cia ka na ngaihsut leh. Tua nong gente na pa zong kum 36 bang lungdamna gospel thu tangko a evangelist na kipiakhia cih bang nong gente. Aw, a khaici a na om lua hi maw kei cih mate. Tua zong a diakin a thu lamdang khat cin hi maw. Muhna in tuate a diakin na lawmnu zong no cik kum a kiteng, na kiten kum uh? Ko 2005 June kha 11 ni a kiteng hi ung ei. Tua le na lawmnu pen Sia Zem Pau Pute dan, Sia Pum Za Thangte dan a na cialpi bawlna pan a a kithei na hi vua, ahih kei leh tua bang dan hi tuan lo a no kitheihna koi ci dan? Ko bel tua i dan lian a ka cialpi na kithei zong hi kei ung. Lai Siangtho sin dinga ka kuan ma in amah tawh kithei khin. Amah zong i Pasian nasem dinga missionary dinga khawmpi lian mahmah khat ah amah zong na ki-ap mi hi in. Tua ci kei Lai Siangtho sin a pai in South India ah amah pen ahih leh Imphal ah i sang na kah toto in zong Pasian hehpihna tawh secular lamah a na graduate in. Kei zong sang ka man ciang a tua i a kigawm hi pah ung ei. Tua hi leh aman zong a thu in a ci leng Pasian nasem khat ahi zongin Pasian a it mahmah khat pasal dinga thu na ngen. Tua dan hi di kha ding. Nang zong bel na zi ding bel Pasian a it mahmah khat a thu na ngen photphot cio. Tua pana Pasian in hong gawm in 2005 maw na kiten uh? 2005 hi ta hi. Tua le ko sang kum kua. Ko sang kum kua ci kai zaw suak ve maw. Ko tu 96 a kiteng maw. Lungdam ei, tua le lungdam hang in a nang na pianthak ma, na pianthak hun bang hun a Jesu Honpa le Topa sanga koici bang dana piangthak a, koici bang dana Pasian i sapna calling te ngah a, koici bang dana Pasian ading kipiakhia na hiam cih tua hehpihna tawh nong gen leuleu thei ding hiam aw? Lungdam mahmah ing ei. Pasian nasem dinga ka kipiakkhiak bel Lai Siangtho sang ka kah ma ci ni, 2007 kim khawng hi in. Tua kei zong khangno khawmpi ci ni ei maw. Tua khawmpi ah siate i thugen panin ah Pasian nasem dinga kei zong na ki-ap in, tua ciang calling zong a na ngah in. I ka calling ngah dan pen hi ci-in hong gen leng, Lai Siangtho sin ut ngiat, Pasian thu gen zong ut ngiat. Tua ka utna pen bei thei vet lo. Bei thei vet lo ahih cianga ka siate khat kiangah ka gen leh nang calling sapna a tang na hi ve. Ahih leh kei sapna tang koici theih ding ka hiam ka cih leh aman khatvei khawng mi lasate nong sa un a siamsa lutlo liangin ei zong lasak ut ziau. Thugen khat in hong gen in ei zong thugen ut ziau. Ci a mang vengveng ahih leh pen a sapna a tang lo hi ziau din. Tua Lai Siangtho sin din Pasian thugen na utna a bei ngei vet lo. Na dang na hi zongin hong suak kik, hong suak kik den ahih leh a calling ngah na hi hong cih ciang, aw, kei zong ngah mah ing e kici in. Tua ciang Lai Siangtho sin dinga kuan. Zong gupkhiatna a ngah linlian sa dana kuan ka kicih leh Lai Siangtho sang kah dinga ka kuan a kum khatna 2019, December 12 nin Lai Siangtho sang ka sin. 2019 maw? 2009. 2009. Sorry, 2009 in ah Lai Siangtho sangah i first year kum khatna ka sin laitakin ah tua a gupkhiatna va tel sansan ing e. Tua mah a thu a tel in ah, a sang pana a Jesu neihna taktak mate, Topa sanna, assurance of salvation a kici lian pen tua neih lian maw? Tua hi leh lungdam in tua pana, tua pen Lai Siangtho sang pan ci leng in tua panin ah Pasian nasem dinga hih bang dana lungdamna thu tangko deuh dinga na nuntakna kizang suak pah na hi a, ahih kei sang na mante, hih bang dana cialpi khawng bawl pah maw, ahih kei sang khawng a sem phot maw, koici dana Pasian nasepna na kipan a leh? Lai Siangtho sang ka sin theih tan ci phot ni ngei maw, BTh pan MTh dong Pasian hehpihna tawh ka sin khit teh. Kei bang zong hi sem ni ngei cih om lian lo a, eng Pasian nasem dia bel a ki-ap khin. Tua South India Lai Siangtho sang ka man ciangin Lamka ah ka ciah ciangin ah Lamka ah tua EBC pawlpi in ahi a neih Grace Bible College a kici. Tua ah kei zong khatvei thugen dinga hong sam in tua ka va pai ciangin ah, tua laitaka i principal a sem, Reverend Doctor Lang Za Kham. Amah in, "I tengah nong sem ut hiam, Thang?" hong ci ziau in. A sep thei dia om le bel ut lua ing ci pah ziau in. Kei zong tua Lai Siangtho sang ka man cianga, tua a sem suaksuak hi pah mah in kum 8 bang tua Lai Siangtho sang in ah ka sep khit teh, contract dan a kum 4 sem in, tua khit teh a permanent ah i interview, i pawlpi siate in interview hong bawl in tua zong hong kila kha leuleu in kum 4 dang mah a permanent a sem in a vekpi in Lai Siangtho sang a kum 8 ka sep khit ciang ka siate un, pawlpi bup in ah a hong zat dingin ah evangelist na hong guan ni ung ci-in evangelist hong semsak un. Evangelist ka sep khit zong tu in ah a kum 10na hi ta. Ei, cih dan hi ei. Tua le tu lian a nang sep pen lungdamna thu tangko a evangelist na sep a diakin tua lampang focus deuh an a sem suak ve na cin maw? Tua pastor cih te an te pawl nam lian hi lo in ah evangelist dan a sem zo phot maw? Evangelist hi ngiat. Lungdam hi. Tua hi leh, na nuntakna sunga Pasian sapna na ngah nading ahi zongin, ahih kei leh Pasian i lawnna pianthakna ngah dingin ah Topa tawh na kizopna cihte pawl, nang i nuntakna sunga na phutkhak Pasian a dinga na kipiakkhiat nadinga, bang nam, challenges ahi zongin bang nam khawng na gen nop amte pawl hehpihna dong gen thei ding hiam? Ei, lungdam ing ei, gen di ci leng tua dan lian bel nak tam lo di ci leng. Pasian hehpihna tawh ka pa bang ka nu tawh i khuano khawngah Pasian nasem in ah transfer posting na pai kawikawi un ci ni ei. Tua i cianga i a siangsiang in gen leng i lawm i gualte tuate tuate cin a min lo kei leng zong, i gamah i kham thei guih thei la tam. A yang tuate dan lian khawnga ngaihsutna om cian kei ka pa Pasian nasem khat hi a hong cisak den in maw. Tua in, cepkhak lawnkhak khat le nih a kineih hangin, a thukpi a kilut ngam lo. Tua khitteh a kum lian pen kei kum 17 kim khawng ka phak lai tam maw, tun bel a biakinn zong hong halsak ta un Lamphel ah, Imphal ah i seminar om in, tua ah amah zong i Meiteite in hong thahsak uh, a kum lian pen ka thei kei a, IPS i neih Pu Thang Thuam ahi. Amah in seminar hong nei in career guidance cih khawng kei bang zong tua laitakin ah va kihel kha in. Tua ah a hong gen ka lungsim khat ah, hih teenage i hih sung panin ah kham thei guih thei ahi, numei pasal i kipolhna thanghuai ahi, tuate peuhmah teenage sungah a kikem siangthote Pasian in nakpi takin lamsang a zang ding hi, ci hong gen ciangin, hih kei a dingin tu hun pen Pasian in ka mailamah saupi hong zat zawh nadingah a kisam khat hi cin tua tengah kei zong na ki-ap. Tua Imphal ah EBC Lamphelte biakinn ah tua na ki-ap in kham theih limlim cep zong ciam lo ding. Zi ka neih ma numei pasal tawh kalah thangtat a om vet lo ding, kikem siangtho ngiat ding. Cih pen tua tengah i khensatna a na bawl. Tua hangin zong Pasian in hih ciang dong hong tunpih mah hi. Tua khitteh gen lai leng kei a dinga challenge mahmah. I Pasian na ka sep mai zongin ka sep khit ahi zongin hong kiniamkhiaksak den pen a siangin gen leng kei inn sung ahi ang, sanggamte hi zongin i tu ciangciangin bel Pasian hehpihna tawh amau zong kikhel un. I a zu a sa mah tawh i inn sungah tua dan khawng a om kawikawi bang ki-om thei ahih ciangin ci mai ziau ni ei. Tua ahih ciang khawngin tua in kei bang hong kisa theisak ngam vet lo. Tua ahih manin ah thu ka nget ding, Pasian lo tawh buang kei hi thei keng ei. Cih ngaihsutna nei den ka hih ciangah tua in Pasian hehpihna tawh gupkhiatna ka ngah lian ma dongin hong thu hong ngensak den. Tua in Pasian mai-ah i a Mangpau zang leh hong humble sak ci ziau ni ei maw. Tua in Pasian hong itsak ahih manin inn sungah ka hamsatnate ahi zongin mimal ah hamsatna ka tuahte in Pasian hong itsak ngiatin tua mah in Pasian lamah hong kai denin Pasian na hong semsak suaksak cih ding hi mai ei. Tua thupi mahmah ei. Tua leh cihtakin ah innkuan haksatna, tua leh na sanggamte pen nang pianthak khawngin amau piangthak nai lo pawlkhat om ci nai maw? Kei pianthak bangah ka sanggamte piangthak nai lo bang om maw? Tua bangte pawl om in tua pen bel ei a dinga a lesson hoih mahmah kha sungah thuk lut nading lampi khat hong hi veve maw. Tua hi leh tua na Pasian nasepna sungah a diakin tu nang bang, EBC Lamka Evangelical Convention, Baptist Convention mate, Convention ci leng. A diakin amau tua EBC pen BWA tawh kizom ci leng. Tua Bahamas ka pai vua BWA Congress, General Council meeting ka kah lai un ah na GS pau, Sia Pau Khan Mang Guite maw. Tua amah hong pai in ko tua takah Bahamas ah va kimu kha in. Tua lai bangah kei zong BWA ah speaker July ni 20, 2019 ah kei BWA speaker va sem maw. In amah zong tua ngom khai ciang aman zong lamdang sa lua. In a diakin tua EBC sungah tu laitakin ah convention buppi ah local church khawng bangzah pha a, tua tak ciangin ah pastor khawng bangzah pha a, tua takte a member bang, hih bang danin ah approximately bangzah khawng a pha danin gen thei diam hia tua? A lian, sen lian i kei maw, a huampi na maw? Set lian bel ka tel loh hang, pa ko EBC te in pen i pastor ordain ka piak limlim uh pen 80, 90 kim pha in um ing ta in maw. A yang in ah i tua Zoom ah office ah a semte pen pastor ci lo in reverend ci ziau in. Tua local ah a omte pen ahih ciangin pastor cih thawh in. A vekin ah ordination. Minister, a vekin minister khempeuh maw. 80, 90 kim pha thei ta din um ing maw. Tua khit ciangin local pawlpi ahih leh ka tel lian loh hangin 150 pan 200 kim kal pha peuhmah din um ing maw. Tua khit ciang a pawlpi a milip ah i tua Lamka kim bek ahi lo in mission field khawng tua zong i a huam vekin ah i 60,000, 70,000 cih kim khawng, tua kim khawng a pha din i ngaihsun mai ing. Tua Sia Pau Khan Mang tawh Bahamas ka kimuh lai vua amah i statistic hong puakna ka ette pen tua lai in ah 66,000 khawng phasak ahi ve maw. In a tam mahmah veve hi mawk mai maw. In a diakin ah lam kei bang EBC pan a Sia Kuaita nidang a GS a sem masa mahmah 2005 lam khawng khat a GS a sem. Reverend a neu a thatom tiuhteuh, a thatom, 2005 a GS a sem. Reverend Doctor Luai Cin Thang. Luai Cin Thang tawh. Amau pawlpi upa li le nga khawng England gam Birmingham ah BWA Congress hong sim uh. In kei zong tua laitakin a Kawlgam ZBCM min tawh na pai maw. In Birmingham ah tua taka kimu man khawng zong kila. In tua pen BWA a ding a ka khat vei kimuhna. In tuate nih vei kimuhna kik pen bel, ya, Chiang Mai ah Asian Pacific Baptist Federation ah tua lai ah kimu in. In tua takte tua a diakin Bahamas ah, Switzerland ah bel hong pai lian om lo i ci ngaihsun ing. In Bahamas ah kimu leuleu maw. Bahamas ah kimu leuleu in. A diakin ei tua lamte BWA level a pen bel ei EBC pan ahi zongin, i sanggam Mizote ahi zongin maw, ei a Zomi ahi zongin, hih banga i veka kimu khawm in tua pen nuam lua mahmah ahih cianga, in tua ka kimuhna Reverend Doctor Luai Cin Thang hi mah ei. Tua le pawlpi upa zong thum le li khawng pai tua ina maw. In a diakin ah EBC sungah tu laitakin ei a Zomi 60,000 val, 70 huam, a huampi in ah i om pen. Tua bel a nasia mahmah hi ci a mu in. Ei bang zong lunggulh khatvei bang hun hoih le Lamka lam hong pai ding in ah kimu khawm kei ding ci ngaihsun in, a yang hun lem thei lo in tua The Third World Zomi Convention ah i hong pai loh buang peuhmah kipai kha nawn lo suak in cin. Tua hi le tua, tu laitak EBC ah GS pen, tu laitak a sem pen, kua ta, tu laitak lian in. Reverend Doctor S Vung Min Thang. Oh, Vung Min Thang. A beisa nung sem ngei mate. He, a beisa in zong sem ngei. Tua Vung Min Thang hi in cin. Amah mi kician mahmah kha ding maw. Hi mah ei. Lungdam in ah tua hi le nang tun cialpi bawl a, Kawlgam khawng, Malaysia khawng, tuate Australia na pai nai a? Pai nai lian lo. Pai nai lo deuh maw? Tua le pai mahmah ni ci ei maw? A diakin America pai khin phot nai teh. In tua bang dan a cialpi bawl a na pai teh, tua tungtawn a na tuah khak le Pasian hong ompihna, na ngaihsutna, thupi na sakna pawlkhat na gen thei ding hiam? Cialpi bawl, tua siapa in hong gen bangin Pasian hehpihna tawh Kawlgam bangah khuahun kisiat tawh kituak lianin ko pawl Pasian na kong sep uh ci ni ei. Ahi hangin hih India tawh Kawlgam a kinai pian tua Haicin, Cikha, Nanfa Lawng, Tamu, i Khampat cih dong zong na pai ing maw? Tua teng khawngah, tua khit ciang Mali bangah nungkum bangin na pai in, Pasian hehpihna tawh mai kha ciang zong i Kanaan Zomi Christian Fellowship te in zong khangno khawmpi a din hong sam un. Malaysia maw? I Malaysia pai sawm ing. Tua khit ciang India sungah ahi EBC pawlpi bek hi lo, ka siate un ah i a lampi hong gelsak un ci ni, EBC pawlpi bek ahi lo, namdang pau dang khempeuh, a hong sam khempeuh kiangah zong na pai kawikawi ci ni. I tua hin tua Pasian na ka sep sungah i hih gospel, Pasian thu, Pasian kammal lian pen, kei ngaihsutna ka tuah nuam ka sak lian pen, Pasian kammal hi takpi hi cih ka ciatna diak bel ei thugen in tha ngah mahmah. Zong nuamsa ahi hang, altar call bang bawl leng mi om vet lo. Ahi hang en la tha ngah vet lo, ka thugen zong mankin le ut tak i ngei i cih un om. Ahi hang tua lai lian bangah Pasian in mi tampi lakah na na sem leuleu, altar call bang bawl leng mi tam cih tak hong tam leuleu. Tua hi ciangah Pasian in a thugenna ei ah tavuan a hong piak hangin a nasem pen a Kha Siangtho hi ngiat hi cih pen tel lua ka hih manin, i tua in tha hong guan ngiat ci ni. Tua khit teh i a mangthang khate pen ei mat hi peuhmah lo. Tua hi cianga ei pen bel a nasem dinga a gospel a phuangkhia tu ding Pasian in hong zang, i a genkhia ding hong zang hi thawh lel ahih manin ah, a Kha in na a sepna ding ei zong ki-ahpap ding kul hi cih pen mah tawh Pasian nasepna sungah i tua bang tha ka ngahna le Pasian nasep hi cih ka tel mahmah. Tua khit teh khat veivei ciangin ah i ko evangelist te pen inn zong a giak man lo phial. Khat lakin inn tung zan khat zan nih giakin a kuan kik, a pai kik leuleu ka hih ciang i tha neu hun om, khat veivei i tha nem hun om thamtham. Ahi hang tua hun ciang khawng ka ngaihsutna ah i thugen pan mi a mangthang lai ding pen, i hell a pai ding lai lian pen in gupkhiatna hong ngah a, Pasian tawh hong kimuh lian pen i muh ciang tua in tha nakpi tak hong pia kik in, i lungneuna, i thanemna khempeuh tha hong pia kik in, tua evangelist Pasian na ka sepna sungah tha hong guan phadiak maw. Mi khat Jesu tawh hong kituak lian, hong kimusak lian cih i muh pen in tha hong pia in, tua in kei i ka thanem ciang zong tha hong guan den. I Pasian nasepna sungah nuam ka sak mahmah hi ei sia. Tua nong gen cianga thupi mahmah. Kei zong, kei bel 87 kuma Pasian thugen ka kipat in a cialpi bawl bel hi nai peuhmah lo maw. 87 kuma Pasian sapna za in, ken 83 a piangthak in ah, 87 kumte Pasian sapna za in, tuate hong kisam het lo hi ta leh kei zong na zin kei in, lungdamna thu na tangko in, ka khawk bup ci, Hualngo sia khawkte bangin ah Lai Siangtho sang kah dingah hong teel uh. Tuate 93 kumte full time pastor lut in, tuate a cialpi bawl zong tua pana a full a kipan pan ci ni maw. Nidangin a ka ngaihsutna ah cialpi bawlte tua na gen bang dan, ei pen a mi khel ding dan khat ei lungsim a ngaihsun kha. Tua ciangah ei a mi khel ding a kituat ih ciangah cialpi bawlna khawngah mi deihtakin ah hong kilamdang zuahzuah pah dinga lunggulh lua. Tua zong a sia bel hi lo. Ahi hang a biblical taktak a pen ei pen a mi khel ding hi loin, ei pen a lungdamna thu tangko a Jesu kiang a tun dingin a khel ding taktak Jesu na hi maw? Na hi, na hi maw? En pen a tangko le a khel thuah sawm khai ci ni na. Kigim lo mahmah, kigim lo mahmah ina. En Samaria numeinu ina aman Jesu mu ing mate, Messiah mu ing ci a gen ding ama nasep. Ai a mi teng a khuapih teng khempeuh Jesu kiang tun ding ama nasep. A khel pen Jesu na hi maw? Jesu. In tua inte tu lamlam te ka lungsim ah gen den an cialpi bawl te. Kei a khel ding hi keng Topa, nang a khel ding hi teh. Kei pen nang kiang mi hong tun ding bek hi ing mate. Thu tangko Jesu kiang mi tun. Jesu in ama kiang tung na khel ding cih. Tua i nasep ding khat pen a zang taka le a lawhcing taka puak theihna pen, ni Pasian nasem ka kipat tunga phawk kha vet lo. Na khan ciam lo, a siam lo set lo maw. Ahi hang ai tuam lak lua. Ai tuam lak lua in. Tua nong gen cianga en a Jesu kiang tun ding ei tavuan. A Jesu in a mi a khel in amah tavuan in. Khat veivei bang tua na gen a man dan pen en thu gen in lawhcing kisa vet lo. I taimang na phun bang om phial. Ang tua bang khawngte a nuntakpih a kikhel khawng nam pah lo, nam thei mawk, khat veivei la lawhcing sa pian in nuamsa kei. Ahi hang kuamah in a nungsangte a kilamdang nam khol lo cite pawl maw. Topa kha nasep lamdang taktak hi na. Lamdang taktak mai. Tua 2010 a America cialpi bawl ding ka pai ding cianga tua le Zangkong vanleng kuan pan a ngaihsun in, hi kei thugen ding teng mah min zong na gen khin ding a ci maw. A thak ka gen ding la om tuan lo ding ci ven ci ka ngaihsut leh ka thungetna pan a Topa hong telsak pen na ma a, nang mai a mi bangzah bangzah in gen ta leh a zate zak dan a kibang lo ding a kei sep ding hi cin Topa in hong theisak lian. Aw hi mei. I ma a, i Lai Siangtho sim lian zong ei ma a zani zong khat in na sim khin ding. I thugen bang lian zong na gen ding. Ahi hang man a aw zong kibang ding. A zate bila a zak dan a kibang lo ding pen Kha Siangtho na sep. Tua na hi gige. Tua khat pen kha thusim ahihna a diakin ah tua nong gente ken zong ka phawk thak thu hi in. In tua dante pawl nam kha thusim pen an thupi mahmah na hi maw. Thupi mahmah hi ve. Tua le nang tua na cialpi bawl pen tuna nang zong a kum 10, a kum 10 a phata ci leng. Tua sunga a diakin nang a bang pen tun na awkaih pen a diakin Paite awkaih het lo a hih Tedim awkaih banga nong pau setset thei mawk pen nang pen tua bel nang i a lamdan na sep maw. Kei Lamka lam kong pai lai-a paden pauh cih khawng, sabuai cih khawng, a lulu cih khawng i zat leh ta hun man cia lawmten tua na paden pauh cih pen na bang hi mawk hiam ci. A Kawl pau pen en i zat lau kithei kha lo. In cih bang danin a nanga pen bel a lai sai pawlkhatte bel hong ngai lian om le hi peuhmah pen bel Tedim pan hiam hong ci liang khat ah maw. A lamdang a hong om pen dong lamdang ka sak khat hi na. In tua hi le tua a diakin tua dena nong gen na biakinn bang kihal kei ci leng tua phai a tua le i Zomite i biakinnte pen tu dong a mi la pai ngam nawn lo in a biakinn zong a kihal tum mang pian mah maw la koi ci dan tua dinmunte pawl. Tua nong dot ma in tua neu khat nong gen khak i Tedim pau tawh i Pasian thu kong gen theihna neu khat kong gen masa lai neu sia. I tua siapa in hong gen bangin ah, nung bang, nung deuh bangah biakinn khat ah ka thugen dekna India pan hi a cih uh cia pawlkhat ten India lamah i Zomipihte i pau kitel vet kei cin hong kikhawm lo bang a na om ci. Ai ang ka gen lian ci, a thugen kitel ve e. A cin phone banga hong phone kik bang om uh. Ken pen Pasian hehpihna tawh hong gelsak hinteh tuni dong a di ci ni ei. Lai Siangtho sang ka kah lai in South India ah i ko India lam panin tam vet lo ci ni ei, ei mi nih le thum bek om in. Kawlgam panin i Zomipihte tampi tak 80, 90 mahmah tawh kahkhawm. I South India maw. Tua i cianga i pau nam khempeuh in amau biakpiakna Sunday ciangin nei thei ding hi hong cih uh ciang ko zong Zomi Christian Fellowship na phuan pah lian. Tua kei bang kum 5 kim mahmah Zomi Christian Fellowship ah a president na pang den. In tua a i a tamzaw i theihna ci in Tedim pau bekbek mah tawh thu kum 5 kum 6 a na gen kaih cianga honpi khat mah na ngah ci ni. A Tedim pau cih thadah a Kawl pau na tawm honpi khat mah a na ngah lai. In ci tua hang a Pasian in ah huai a pek hong gelsak om hi ka cihna maw. Tua hangin ah Pasian hehpihna tawh a vekpialin ka tel kei zongin Tedim pau tawh zong a na gen thei ci ni. Tua hin tua siapa in hong dotna i Imphal ah phai ah ei mite Kuki in ah Zomi hi ta le maw. I biakinnte hong kihalsak cih pen a kihal tum mah ei tam maw na cih leh. Tam lo nih le thum bel hal lo un tua ah i Lamka pana Meitei a taite ci ni. Kangpokpi pana i zong mun dangdang a kipana ei mite area Meitei Imphal a tai lutte tua khawngah relief center cih danin koih un pawlkhat in. A biakinn khuagiak pawlkhat zong a man na kimu thei pawl om maw. A nga tamzaw bel hong hal tumsak uh hi mai. Tua leh, hal ci leng. Tua pen bangzah bang a biakinn ahi na um maw, huamin pha thei deuh um. Tua kihal pongpong biakinn. A kihal nung lian a, a nambat lian pen ka tel loh hang 270 kim lam khawngin gen ve uh tua. I tua a khamtung mi limlim a maw. I singtang mi ahi, Zomi hi na, Kuki hi na, Hmar hi na, kua kua ai ta leh. Singtang Pasian thumte biakinn limlim ci mai. Tua pen 200 val ci mai maw. Ci kim khawngin kiciamteh in thei ve ngaw. Kuai tua mi ei mawi mawk peuhmah zong. Tua ei leh. Sianginn gen leng ko tua EBC bekbek bangin gen leng, EBC bangin division khat a mansuah hi kei kei mai kai ve ua. Imphal division maw. Tua teng pen amau Lamka lamah vek vang tai hi a, Mizoram kham lam khong va tai zo. Pawlkhatte Mizoram ah a tai pawl zong om in Delhi, Guwahati, Shillong khawngah tuni ciangciangah a teng suak bang zong om mai in maw. A eng a tamzaw bel Lamka ah hong tai suak maw. Hong tai suak. Tua hi leh tua ci leng. A tu dong mah pen Lamka le Phai bang nai 2 khong mah kitai hi ven maw thu in ah. Nai 2 zong hi lo, nai 1 ma zong kitung hi tai tu ciang. Tua pen kuamah pai lo hi phot maw. Kizopna om lo hi mai. Om vet lo hi mai. Kilkil ah maw. Tua Meiteite bang zong amau gam ciangciang a thau tawh a pang hi mai. Ei lamte bang zong ei gam ciangciang a thau tawh a kipang hi mai. Nai 1 khawng bek a kipai ahi hanga kikal ah kizopna bel man lian maw. Man lian hi mai. A Imphal lian pen nai 1 pha lo khawngah mawtaw tawh kitungin a yang tun bel i Lamka lam hong neh pian ci ni ei maw, Kangvai a kici mun lian bangah i Lamka panin a tai 10 a phak le tua hi ziau din tua ciangciang ah amau pangin ei zong tua ciangciang a kipang hi mai. Hi mai zen cio. Germany East le West Germany kum 28 sung kikhakin tuate kihong ahi danin mailamte bel Pasian hehpih le hong paipai le a kihon hun bel om sam lo diam maw tua sam in ah. Tua dan khat bel hong omte hi sam lo diam. Lamet huai in a hiang thakhat thu bel gen thiam nai lo suak ve maw. Tua hi le tun tua Lamka khuasung khawng a bel kha thu tawh kisai cinin kha thu lamah. Lamka khuasung khawng a revival dan kiam mahmah sa na hi a, ahi kei leh ei a diakin a Manipur gam a om ei Zomite sungah cin a lompin maw. Ahi kei leh hoihte sa na hi a, ei i kha lam dinmun ah koici dan na mu a leh. I kei ka muhna lian bangah tua hong kibuai lian leh thungen ci ni ei maw. Thungen nu le pate bang zong thumtu ci ni ei. Tampi tak Pasian in hong piak beh. A venga nupi a thum pawl cih bang. I ci nong geleng Nineveh thum pawl cih bang maw. I antan thungetna a nei den. Zan thum, zan li kim mahmah khawng a thungen tampi tak hong kibehlap in kei bangin na mu mai in maw. Tua i khit ciangah i Pasian thu bang lah Pasian hehpihna tawh kem hileh, crusade hileh, cialpi hileh, Pasian hehpihna tawh kibawl toto lel in. I ai hang i ci dinga tangval i khangno tampi takte mah volunteer a training kipia in tuate in ah i ni bang zahzah hiam mah thauvui thautang tawh i gam a kepbit uh ngai ciangah tuate pawl bel kuankhia in Pasian thu zak theihna du bel hong tawm zaw pian maw. Eng Pasian hehpihna tawh amau kiang ban zong Pasian nasem pawlkhat kei bang zong mun nih mun thum ka paikhakna om in ka siate uh ahi ka seppih pawlkhatte bang zong a munmun ah zong va pai in thu va kingetsak. Zong Pasian thu bang va kigen thei lai. Amau in a omna mun va pai in Pasian thu va gen maw. Hi, Pasian hehpihna tawh a utte a dingah bel Pasian naih theihna di bel om veve. Tua pen a lungdam huaipi khat maw. Tua hi leh tua no Lamka pana nong pai uh ciangin ah tua in America bang paite, Aizawl tawn maw? Aizawl tawn. Aizawl pana Guwahati ah. Delhi ah. Delhi hi zaw kei bang. Guwahati khong bang kul nawn lo. Direct a vanleng tawh maw? Vanleng. Vanleng i vive pian ahi ve. Tua Lamka pan a Imphal pen nai 1 zong a pha lian lo a, i airport a kitung ziau pen. Aizawl Airport a kikop hi ta in nai 14 bang. Mawtaw tawh kipai tautau hi ta ngia. Lamka pana nai 1 paina pen nai 14 sawt. Nidanga Israel te mahmah. A cil banga, a kibuai cil banga, a lampi hoih lo lailai cianga nai 17 kim a pai pawl bang om in tu ciang, Mizoram government bangin amau gam sung teng lampi hoih taka hong puah uh. I tua Manipur sung bang zong lampi a sau zaw a hoih hi pian. Ci ni tua hanga nai 14 kim khawng a kipai hi zaw lai. Tua hi kei leh buaihuai thei mahmah ding tua. Tua leh tua pen Lamka pana nai 14 bang pai in vanleng Aizawl a airport va tung. Tua pana bel Calcutta zong Delhi a zong ututna leng thei. Tua zong phadawm sok ve. Tua hi leh i nidangin a beisa in ah, Aizawl to Lamka pen flight om dan ci leng helicopter khawng tuate pawl tun paisak nawn lo maw? Lamka to Aizawl, a thu dan lian a bel tua ei i nam sunga i makaite bangin zong tua India Central Government ah thu va tun un. I helicopter service khawng nget uh teh. I Home Minister pa bangin zong yes na cin tua pen Home Minister pa in service hong phalsak lian ciangah Manipur government in lah tua pen hong dal lian di i thei lo i ciangah. Nipi khat, kar khat sungah khat vei bek mah service di cin maw. Tua bang zong kar simin pai kei lai ve aw. I a Meiteite mah in a control uh hi leuleu ai cia helicopter na ngawn maw. Kei bang khat vei va pai kha dep hi. Tu kum January 17 visa ka interview dingah Lamka pan Aizawl helicopter ta khat vei limlim pai ni ngei cin va pai kha dep in. Nai 14 a kipai pen mawtaw tawh minute 40 kim khaw Aizawl a kitung hi ziau lel mawk in. Tua bel tak hong service leu bel. Imphal pai hun sang tom zaw leuleu maw. Tom zaw. Tua helicopter hoih takin pai thei lian de bel a cina khat, a dam lo khat, zato, doctor a pai di ti khawng a dia phadawm di maw. Tua bel duh thusam a yangin deih bang kei. Tua hi leh Lamka khuapi sungah ei a diakin Zomi a huampi in Lamka bangah, Churachandpur district ci mai ni mate. Lamka khuasung lian bek ahi lo, a huampi in bangzah bang om na no mah le lom, a Zomi huam buppi. A Zomi sung bang zong gen di hamsapi khat om in. A Zomi hi keng a kici nuam pawl bang om, a Zomi hi a kici nuam pawl bang la om hi lian zah cih bel kei bangin tel kei mai ing. Tel lian kei. Tua hi leh tun gentehna in ah, tun nang bang tun cialpi hi America tun, tu tungah nong pai pen, kuang koi pana bang vai deuh ang pai na hi a, USA nong paina pen maw? Hi, tua, tu laitakin Beaumont, Texas ah, i Sia Pau maw? I Sia Khai Kho Pau ci ni. Amah pen Khai Pau ei mi sungah tam ahih ciangah dim lo Khai Pau kici ziau in amah pen. I amah in online pan ka thugen khawng a na zak ciangin Pasian hehpihna tawh tha na ngah kha hi cin. I amah in ah hih lam nong pai theih nading cin amau pawlpi EBC min tawh maw? I lai hong at in, tua kei zong visa khawng ka va interview ciangah Pasian in deihna khat nei hinteh, i hong hongsak ci ziau ni. Tua hong pai in cih ciangah amah in zong, ka hun lah, tam ngah lo ka hih ciangah ci ni ei maw. Inn lamah zong ka vai tam peuhmah hih ciangah cialpi ka pai kawikawi na di tua ahih mana. Amah in a na kitheihpih pawlkhatte kiangah i schedule hong na bawlsak. I tua tenga amah hanga hong pai kha cih kha khat khawng, om dinga hong pai pak suak ve an. He, he, he. Tua hi leh tun, tua bel ahih leh America nong pai khat veina ci ni maw? He, he. In tua leh inn lam ciat leh cin bang, cialpi bawl nading khawng na vai na neihte pawl pawlkhat a mia? I Pasian hehpihna tawh tun inn lam ciah leng i inn ah zong tua cialpi ka neih ding naupang cialpi khat om pah in. Tua khitte Malay ah va pai pah dingin June ah. Tua ka ciah kik ciah zong December kha dong cialpi le kem a nei to ngitnget dih hi mai. A dim khin, a vai a program dang zong tu kum sung limlim bel a la thei nawn lo suak hi nge, a dim hi mai. Tua hi leh nang a pen a kem lam a pai zaw na hi a, ahih kei leh hih dan in ah, a revival service dan a pai zaw na hi a, tua nang in na Pasian nasepna dan a, gentehna in ah kem dan a lim hi zaw maw, Ai ke a revival service dan ni cih dan ahi zaw, koi lam pian a limsep zaw nang? Kei bang kem khawng ahih ciangin limsep zaw. Ci ning. Ai ang kem bek zong i kim thei lo cia pawlkhat, pawlpi khat, khenkhat maw. Revival a zong hong sam uh. I cin ci leng nungzuihna cialpi a cia hong sam zong om. Gupkhiatna kem a cia hong sam zong om maw. Tua a pai kawikawi hi mai. Limlim in bel kei bangin ei lam tei cih dan le tentan. Thusinna bang tua dan a kem khawng i neih ciangin kei ben tha ngah phadiak lai. Kem seminar dan pian khawng a pai in tua, tuate a follow up service khawng bel hi bate. Hi veve hi. Tua hi leh tun, kan tun Pasian hehpih leh tun, tu tung bang America nong pai, hong pai in a khat veina hi in, a hang hun deih zah ngah lo ci ni maw. Mailamte Topan lem a sak leh hong pai kik ding. In tun sawt lo a nang a Malaysia va pai ding in, tuate Australia bel pai nai lo mate. Pai nai lo. Tua leh Kawlgam sung bel a gamgi lam teng bek pai in a, a Kawlpi khawng bel pha nai lo sawt ve ni cin. Pha nai lo, ve khua hun hoih lo tawh hong kituak lian lai ahih ciang a maw. Lungdam hangin tua hi leh tun, tua ei a diakin a Topan nang tungtawn a mailamte na vision dan ci ni, na lunggulh dan a, koici bang dan a Pasian na sem a koici kalsuan ding cih nang lunggulhna le i Zomite i Lamka lam ahi zongin tuate hi nang na muhna, America nong tua nong pai na muhna ahi zongin, na Malaysia na muhna ahi zongin, in i kha dinmun tawh mailamte Pasian maipha koici zona a om ding cih na ngaihsutna om hia tuate pawl nam? I ngaihsutna bel om kawikawi mah in maw. Tua cih lian leng a hoih deuh maw cih pen bel gen hamsa a kuakua dinah zong maw. Ahi hang a diakdiakin ei Pasian nasemte bang i nam sung la, tua ci vingveng ci lel mai ni. Kilkawi tengah Manipur lamate la gal kituak, Kawlgam lamate la gal kituak lai ciangin ah, i thauvui thautang a tawi a thagum thatang tawh a na pang a na sual zong i nam sungah a om loh phamawh ci mai ni. Uci kawmkal ah i Pasian nasemte bang a diakdiakin ah thu khat in ah thunget khopna khawng bang nei in ah, mapang khawm in ah theih tawp mah in Pasian mah i cih kei leh i kitun ding zawhna ding om lo hi cin, Pasian nasemte mahmah bangin zong Pasian thu mah tawh i khangnote gupkhiatna thu khawng mah na genpihpih tangtang di, Pasian mah ci tangtang ni. A thauvui thautangte zong a kisapna i tawi hun zong om kha mah inteh, ahi hangin Pasian masa hi ci in ah, Pasian thugenten Pasian mah khangnote lakah a ci nakpi takah i tuh phatphat di ken hoihsa lua ing. A diakin ah Kawlgam lam Pasian nasemte hi zong Lamka lam khawng bangah pai in, Lamka lamte bang zong Kawlgam lam khawng tawh tua mah in ah, thakhat in ah i pangkhawm leng tua in nakpi takin ah hong gawmkhawm zo lai din um lai ing. Tua khitte tua mah in Pasian mah i cih ciangin i nam zong nakpi takin ah i Pasian in hong tawisang din um zaw mai ing maw. Tua ahih manin Pasian mah i cih tangtang a Pasian thu mah i gengen di mah kisam sa pen mai ing i mai lamah zong maw. Hi mai. Tua na cih takin ah Pasian masak ding cih pen a thupi mahmah na, tua Gideon te pawl i gal simna bang i teh Pasian in Gideon gal sim dan ding pen Pasian a ding le Gideon a ding ci ding ci se ve maw. Gideon a ding le Pasian a ding ci lo ding. A Pasian khatna koih den kei ding. In den na ut ta le ut ta kei leng, bang i thuak hun zom ven cin, tate i kidal hun zom ven cin. A yang a Pasian mah bel cin ten peuh le hang zawhna bel hatna le hatlohna sang Pasian ompihna tung kingah mate. Tua in tua bel na thupi mahmah hi mawk mai ci. Sia Pai dong gen lailai in Gideon bang galdo dingah vantungmi khat a namsau tawh hong ding lian mu hi ven maw. Tua vantungmipa kiangah nang ka melmate lamah a pang na hiam, ko lamah pang na hiam ci a dot ciangin tua vantungmipa in kei kuamah lamah pang keng, ci a dawn pen ka lungsim bang hong gen nai diam ka cih ciangin ah, en pen khat veivei thu i nget ciah Pasian pen ei lamah a pangsa, i en pen i utut bawl leng zong ei lam Pasian a pangsa dan i koih pen hi zaw loin, amah pen i melmate lamah zong pang lo, ei lamah zong pang lo, ahi hang ei amah lamah i pan di pen kisamsa lua ing maw. I amah i kei Pasian mite a makaih ding a hong pai hing ci ngiat ahih ciangin ama makaihna zui ngap phot limlim leng tua a gualzawhna om di hi a ci kia hi mai ing a maw. Hi maw kai ve. Tua na cih bel kha thusimpi khat a kei bang ka phawk mahmah. En khat veivei Pasian pen ei deih dan hong sepsak ding cianga i nasem cianga koih nuam. In ahi hang Topa Jesu mahmah in ah Gethsemane huan a thungetna ah, "Not my will, but thy will be done," a cih teh a Pasian i cih bangbang a Tapa in a zuih sawm na hi mawk. Hi mawk e. En pen ei cih bangbang Pasian kizuisak nuam. In ahi hang ei pen a Pasian cih bang a zui ding a na kizo ding. Hi zaw e. Tua hi takte kei Topa, kei ka deih bang nong sepsak in cih sangin Topa ken nang deih bang sem ning cih pen hih kha sunga a thuk mahmah khat na hi mawk. Mate, kha sunga a thuk mahmah khat na hi mawk in. Tate hih upna thu khawng a zong um cih kiau hi loin Abraham bang pen ka hi ci ngaihsut teh um mahmah in ahi hang tua a upna khit teh a sin ngamna le Topa maipha zonzawhna in a nuntakna kilamdangsak. A upna a zuih ngam ziau. A zuih ngam ziau. In tua a upna zui ngam cih teh Pasian lamah amah a ding ahihna. Pasian ama lamah a pan ding lamen lo. Amah Pasian lamah a pan sawm. Tua khat. Tua pen tu laitak bang kei bang ka phawk thak mahmah tua hi. Pasian ei pen ei lamah a pan ding a kaikai lo ding. Ei ama lamah pang ding. Ei ama lamah pang ding. En khat veivei ciah i melmate bang hong thah mangsak in. Tuate peuhmah God in khawng kici. Tua hi zaw lo din. Ei pen gup cih taka hong gup zawh na dia na thugen ka mangngilh thei lo khat ken online ka na ngaihkhak. Tua in kei thang pia ka cih den. Kei Pasian in hong mimal ai tuam it ngiat hi. Na cih banga en pen Pasian i hong makaihna pen a zui zo din Topa aw nang thu hi. Nang deihna bai ci peuhmah leng hong sepsak loh phamawh maw. At vei tua lawmpa Suan No in hong gen, nang gen mah a na gen khat. Vaimim cim bek na nene zongin Topa aw lungdam lua ing ci ci le cin buhsi hong nesak lel dih hi. Ci bang ka thangahna khat hi maw. Ahi mah ahi ve. Topa aw nang thu bek mah ka hi ci ci phot ding. Tua hi ciangah aman zong a tate ding hong sepsak loh phamawh dongin amah zuih cih takin zui leng i minam zong dam din um mai ing kei bang maw. Tua ahi tham hi tun. Mi lungkim thei lote en le hang, mi a lungkim thei lote le a lungdam thei lote tangthu i kanteh khatna ah a dinmun tel lote. Nihna ah mi dinmun a telsak lote. Pasian in ei hong koihna mun tel sinsen in ah, Pasian in midangte a koihna mun zong telpih le hang tua kikal a lungdam loh phamawh. Mi khat haza ahih kei leh mi khat tungah heh i cih teh Pasian amah a koihna mun tel lo, Pasian mi a koihna mun telpih lo. In tua hi takte dena ciakin Topa tuang sepsak in, tuang sepsak in, tuang sepsak in i cih teh tua bang mite pen a Christian life i et cianga phun den uh, paulap zong den uh, khasia den uh, thanem den uh. Ahi hang Topa ken nang a din, kei nang a dingin, Topa kei nang a dingin cia Topa dinga a hih theihna za a kipiakhiate pen lungdam uh, lungdam uh, lawp uh, nuamsa uh, mate thangah uh cih pen. Hih kikal kha thusim pen a diakin ei Zomite sungah Pasian ei a hong sepsak ding cih bek hi lo in, en ama a dinga ei en ding ding. Ama lungdam nading en sem ding. Tua khat, tuma kum 10 lai-a khat vei thu ka nget leh ka lungsima hong kilo mahmah khat pen, nang lungdam nading le na innkuante lungdam nading le na unaute lungdam nading pen na hanciam hangin piang zo lo ding. Piang zo lo ding. Ahi hang Pasian lungdam nading na hanciam leh Pasian in nang hong lungdamsak ding. Na unau lungdamsak ding. Lungdamsak ding. Tua hi teh hih lungdamna gospel thu cih khawng pen lungdamna hi phot a thu mahmah zong. Hi va aw. Hehna gospel hi lo. Lungdamna gospel. A buaipih mi limlim khat pen Pasian in lungdamsak hamtang. Hi va aw. Cin tua dena cih a Jesu pen ei Jesu in ken din bang a sem tam cih sang ken Jesu din bang sem ding ka hiam cih. Hih pen a kihal mahmah hi mawk. Tua hi maw. Tua bel na thupi mahmah, na thupi mahmah hi mawk mah in. Topa lamah dingah i pante ta nak leh maw taw. I pante ta nak leh tua pen ei sungah Topa hong ompihna mu hamtang ding ci maw. Tua lungdam hang ei. A diakin ah, tu laitaka ei Zomite bang gam tampi tak Kawlgam ah, India ah, tate tuipi gal ah, Zempau-pui, laibu badang ci leng gam 30 val a ki-om in. Tuate sungah i om omna mun ah zong a khaici bang dan a kiom dimdiam in, tuate sungah tulai bang cinin YouTube khawng ahi zongin, Facebook khawng ahi zongin, mi khempeuh a ut khempeuh gen thei lel cin hi maw. Ut bangbang kigen thei. In tuate sungah mi a ut bangbang a kigen khempeuh sunga khinkhai taka koici dan nuntakna tawh nungta lehang Topa lungdam ding hiam cih pen a thaka ngaihsut vengveng a kul hun hi ta maw. Lungdam ei, tua hi leh tuni in a diakin ei, siapa Sia Thang tawh kimu thei in, lungdam in siapa nang tua leh leitung bup a om Zomite tungah kha thu ahi zongin, taksa thu ahi zongin, na lungdamna ahi zongin, tuate na lunggulhna ahi zongin tha na piak nop ahi zongin, i mite hamphat nading, amau kiangah a diakin America bang tutung nong pai hangin mun khempeuh hong pha zo lo cin hi maw. In a diakin ko pawlpi, BJCC Louisville pawlpi bang zong, a nipi nih bang zong hun kingah kha lo hi ta leh. Tua bang dan mah a nang thugen a za nuam tampi tak om ding ahih ciangin, na vaikhak nop, tha na piak nop amte tun, na lungsim a om bang thapiakna tomno khat nei le cin ahi ve maw. Ei, lungdam ngei, siapa tawh kiho theih teng lel bang zong a lungdam uh ahih lai-in ah, i nam bup a koi a koi a omte, i tu lel ah live a na ente zong, den ciah en kik dihte zongin ah, note kiang kong gen nop thu in, a diakdiakin ei nam pen kitam lo lel ahih ciangin, zong khat veivei ciangah YouTube khawng hi ta leh, Facebook khawng hi leh, i kigen siat det, i kigen det pen tawm lua liang ahih ciangah i kitel luat man zong hi kha inteh. Ahi hang a diakdiakin Pasian na a semte diakdiak bang ken gengen kei lel mai in, a gina zo lo i theih leh thu ngetpih ni in. I ko Pasian nasemte diakdiak bang zong tha ka nemna uh a, tha kong ngah zawh uh a, note dia thu kong nget uh a, Pasian kammal na tha ngah nading uh, na tha lak thak nading uh, kong gen zawh nading uh thu nong ngetpih tek ding uh minam pumpi ah i din hong ngen nuam ing maw. Tua khit teh i cih bangin pawlpi sia khawng ka hih tei uh hangah i Pasian thu mah tawh note ka hong mawh pah, Pasian kammal mah tawh kong vak zawh ngiat nading uh. Tua pen lo i nam pumpi i khantoh zawk nading ci ni ei. I thawhkik zawh nading om lo ahih manin Pasian kammal mah kong mop zawh gige nading uh thu nong ngetpih tek ding uh hong ngen phapha ing ei. Tua lo buang pen i dam nading zong om kei ci mai ni ei. Leitung vai-ah i pilin i siam phial zongin ah Pasian mah i masak kei leh, a koikoi ah Kawlgam ahi zongin, USA zongin, India ahi zongin, Malay zongin, Aussie ahi zongin, koikoi ah zong ei namte pen tua zah a tam lo lailai ciangin i Pasian i masak kei leh a man that ding i mailam, i matuah ding hi ziau ahih manin Pasian mah ci tangtangin khat le khat ki-itin zong kidemdem lo, kigengen lo lelin a gina zo lo khat i theih leh kithumpih tangtangin ah tua din ma pangkhawm leng cih deihsak thu le mimal kimin i lungsim ah i ngaihsut ding hong gen nuam ing ei, lungdam ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Tua siapa i cihtakin ah tu laitak leitung bup a om Zomite dinmun pen kigensiat hun hun hi nawn lo mate. Tate kidemdem hun zong hi nawn lo in ah, tha kipia in, kitelsiamin, pangkhawmin, a hoih sunsunte semkhawm a, i mainawt hun hi ci-in a mu ing. In Pasian in Israel mite zong thupha piak nop luat cianga, nopna hun a piak ma deuh a haksatna zong tuaksak zel mate. Tua haksatna sunga amau teng pen kitathiam in, a nuntakna uh kipuahpha in, limci in, manpha in, tuate Topan thupha piak cianga tuate pen nuamtak amau sauvipi tak a kip taka zang thei uh maw. Tua dan mah in ei zong a diakin tu laitak India lama Manipur gama omte zong haksa, Kawlgam a omte zong haksa, tuate sungah tuamtuam pan haksatna, lungkhamna tampi tak hong lut kawmkala ei sung mahmah zong khat veivei a dawimangpa nasep ci ding hiam, ei teng i kitelsiam lohna hiam, kitelkhelhna nono zong om thei. A hiang tuate pen kuamah a kipai thei ding om vet lo maw taw. Kuamah a kinawlkhin ding zong om vet lo. I vekin a kigawmkhawm leng zong, mi khutkuak zah zong a pha nai lo ih maninah kuamah kikhen thei ding zong om lo. Tuate kitelkhial zo ding zong om lo. A kilangbawl tham ding zong om lo. I vekin i awkaih tuamtuam a kibang kei le zong kitel lo mahmah ih ciangah maw. Tua tawh ei pen Topa mai-ah, Topa mah mitsuan tete a kipumkhat a i kalsuan ding thupi hi cih tua zong a diakinah gen nuam ingin, tuninah ya siapa tawh i banga nai khat sung bang hun nuam tak maw. i ngah theih man lungdam hang inah, tutung inah hih Louisville khuapi nong phak khak manin nakpi takin ah lungdam in, nipi hun nong zat loh hangin ah bel pawlpite kiangah bel siapa hong pai ding hi ci a kigen mah bangin, a gospel sen ang kisang hi ung maw. A gospel dan ang sang hi ung ci tua. Nang pen hiah pawlpi ah gospel hong paisa yen ketsuk teh 523na hi ci. 523. 523na maw. Tua hi in nakpi takin ah lungdam ci tua hi in cinah, lungdam mahmah ei. Topan thupha hong pia hen la, tuni a ngai khempeuhte Topan thupha hong pia hen la, a ngai lai dingte Topan thupha hong pia hen la, kha thupha, taksa thupha i lunggulh bangin Topan ah hong tangtungsak ta hen aw. Lungdam ei sia, lungdam mahmah ei.